Helo, fel cenedl mae'n rhaid i ni arfogi ein dysgwyr ar gyfer y byd sydd o'i blaenau. Maen nhw'n wynebu dyfodol o newidiadau sydyn yn dechnolegol, yn gymdeithasol ac yn economaidd. A bydd y gallu i addasu, meddwl creadigol a sgiliau digidol yn allweddol. Mae byd gwaith yn wahanol, mae technoleg yn wahanol a mae cymdeithas yn newid. Ac rwy'n benderfynol o weld Cymru yn arwen y byd o ran mabwysiadu sgiliau digidol a thechnoleg i gefnogi'n holl athrawon a'n dysgwyr, a mae cymhwysedd digidol yn sgil traws gwricwlaidd gorfodol yn ein cwricwlwm newydd sy'n cael ei gyflwyno mewn ysgolion a lleoliadau o fis Medi eleni ymlaen. Mae Minecraft Education Edition sydd ar gael ar hwb yn enghraifft wych o'n uchelgais ni o ran addysg technoleg a'r ffordd y mae'n helpu i draws newid arferion addysgu a dysgu. Mae'r adnodd cyffroes ac arloesol hwn yn helpu i danio creadigrwydd, annog cydweithio ac enyn sgiliau datrys problemau a meddwl cyfrifiadurol gan ddysgu trwy chwarae gemau. Mae'r sgiliau yma i gyd yn hanfodol ar gyfer helpu ein pobl ifanc i wireddu eu potensial. Rwy hefyd yn arbennig o falch o'n model unigryw ni o ganolfannau dysgu Minecraft ar hwb, grwpiau o athrawon o bob cwr o Gymru sy'n manteisio ar brofiad i cydweithwyr ar gyfer i datblygiad proffesiynol, mwyn cyfoethogi i dull o gyflawni'r cwricwlwm i Gymru. Felly, os nad ych chi wedi gwneud hynny eisoes, ewch i hwb i gael golwg ar Minecraft Education Edition, rwy'n eich gwahodd chi gyd i gymryd rhan a roi cynnig arni. Diolch a phob hwyl.